Vaseketeri va pfumeleriwile ku ya etimbaleni ta mitlangu n'hweti leyi nga hundza ku ya vona ntlangu thwi ro sungula loko Bafana Bafana va tlanga na Ethiopia. Naswona endzhaku ka ntlangu wolowo, ku na ku cinca ku tsanana loku nga ta va kona. Ku ta xavisiwa ku tlula 1,500 wa mathikithi, kasi laman'wana ya ti-VIP. Mathikithi ya ta xavisiwa eka inthanete hi mali ya ku ringana 100 ra tirhandi hi thikithi ku sukela namuntlha. Maphepha hinkwawo lama lavekaka ya ta kambisisiwa egedeni. Kambe vurhangeri bya rivala ra mitlangu va vula leswaku va swi tekele enhlokweni leswaku a hi vanhu hinkwavo lava kotaka ku nghena eka inthanete. It is in discussions going forward because we need to cater for the spectator that has no access to that platform. Lowu wu ta va ntlangu wo hetelela wa Bafana Bafana ekaya lembe leri. SAFA va na ntshembo wa leswaku mfumo wu ta cinca milawu leswi nga ta pfumelela vaseketeri vo tala ku ya vona mitlangu eka nkarhi lowu taka. There is a consolidated document owned by the Minister of Sport, Arts and Culture that has been presented, that has been presented to Command Council now. I think it has been presented to NEDLAC and NatJoints, which they have actually adopted. And now we just need to get the green light also from the Department of Health to say we feel confident that we can actually host more. Ntlangu wu ta sungula hi awara ya 9 nimadyambu, kambe SAFA va ha ri ku burisaneni na FIFA ku ringeta ku cinca nkarhi leswaku ntlangu wu hatlisa wu sungula ku nga se ba awara ya 9 tanihileswi ku nga na swipimelo swa ku yimisiwa ka migingiriko hi awara ya 12 na vusiku. Loko swa ha te tano, va nhlangano wa bolo wa Ethiopia na nhlangano wa bolo wa Malawi na vona va endle swikombelo eka mfumo wa Afrika-Dzonga ku ri vaseketeri va vona va va kona eka mitlangu ya vona. Matiko lamambirhi ya yirisiwile hi CAF ku tirhisa timbala ta mitlangu ta matiko ya vona eka mitlangu ya ku nghenela khapu ya misava tanihileswi ti nga fikeleleki swilaveko swo karhi. Ethiopia va ta rhurhela Ghana hi Ravumune lowu taka, loko Malawi va amukela Cameroon masiku mambirhi endzhaku ka sweswo. Mitlangu havumbirhi yi ta va erivaleni ra mitlangu ra Orlando.